Helo, sut dach chi? Wel, da ni wedi dŵad heddiw i Flaenau Ffestiniog. Da ni wedi dŵad heddiw i Flaenau Ffestiniog. A mae hi'n bwrw glaw rwan. Ydy, mae'n bwrw glaw rwan. Typical tywydd Flaenau Ffestiniog. Mae Oliver a Nick a ffrind Oliver wedi mynd ar y beiciau, ar y beic. Maen nhw wedi mynd ar y mynydd, maen nhw wedi mynd ar y llwybrau beicio ar y mynydd. Dwi'n aros amdanyn nhw. Dwi'n aros amdanyn nhw yma. Dwi'n aros i gael tynnu llun. A da ni ddim isio mynd at y doctor heno. Da ni ddim isio mynd i'r ysbyty heno yma, nac at y doctor heno. Da ni isio mynd adra heno yma. Hwyl fawr! Ta-ta!